Dam maw Zomi, ZNT TV pan hong muak ing, kei ka min Zo Bawi hi. Tuni tangkona kong neih ding thu pen, Kawlgam ah COVID-19 natna a ngah masa pen case khatna, i sanggampa Tang Khai San cidam takin Tedim zato pan a tuahna, COVID-19 galdona ah US kumpi malakna tawh kisai tuni April 29, 2020 ni ciang theih ding a kilawm teng update na, ZCRC fund sum ngahna teng update na le ZNT TV maban pulakna, ZIUSA COVID-19 Relief Committee kiphuatna vai cih teng kihel ding hi. Tutung i tangko ding US kumpi thusuahte hun tampi piakhia hong kaihkhopsak le translation hong bawlsak Pu Thomas Awn Sian Mung, Department of Commerce, US Federal Government le Consultant, ZNT TV Washington DC te innkuan tungah lungdamna lianpi i puak hi. Zomi a kuamah peuh in i thungetnate i biak Pasian in hong dawng in ah, Kawlgam bupi ah COVID-19 natna a kimu masa pen case khatna ahi i sanggampa Khai San pen tuni April 30 Kawlgam hun in natna nei nawn lo, damsiang sisetsa in Tedim zatopi pan tuakta cih thu i zak manin ZNT TV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I sanggampa Tang Khai San lungsim pumpi cidam, tawdam takin a nisim a bante a ngeina bangin a manlang a hong zop kik zawh mengmeng nading ZNT TV panin deihsakna i puak hi. Ama thu tawh kisai mipi in a kisam ciang thei khinta ahih manin tawdam taka a om theih nading Zomi media nasemte a kipan a kuamah peuh in hopih thethu lo a i tawlngaksak ding kitheisak hang. Zomi sungah hih natna a vei khempeuh a manlang a cidam kik nading i thungetna a phawk ciat ni. President Trump in economic hon kik ding pen state governors te khensatna a piak mah bangin state pawlkhat ah federal guidelines zui in pawlkhat kihong khinta a pawlkhat hong khia dingin kithawi uh hi. State pawlkhat i dinmun a nuai a bang ahi hi. COVID-19 natna 26,000 val a phakna Texas retail stores, malls, restaurants le theaters cihte Friday ni in honkhiat ding Governor Greg Abbott in executive order tangko khia hi mah taleh Texas judge in mipite in kizui zo lo ding hi ci hi. Mipil experts tampi takin natna ngah tam tektek zaw ding ci-in warning pia uh hi. COVID-19 natna 2,480 val a pha Georgia ah zong business pawlkhat kihong khinta a, scientist experts tampi takin June kha sung dong honkhiat ding hi nai kei ci genkhia uh a, a sawt loin natna nei a zah nih bang hong khang toto thei ding ci uh hi. COVID-19 natna nei 27,000 a pha Louisiana Governor John Bel Edwards in ama state sungah stay home order pen May kha 15 ni dong koih lai ding ci hi. US ah COVID-19 natna nei mi a tam pen omna New York State in amau state sungah kumpi kitelna presidential primary neih nawn loh ding cancel ding tangko khia a, US state khempeuh ah a masa pen kitelna vai a tangko khia masa pen ahi hi. US ah COVID-19 natna ngah mi a tam pen state thumna le natna nei mi 58,000 a pha Massachusetts Governor Charlie Baker in non-essential business khempeuh May 18 ni dong khak ding thu pia a, stay home order zong May kha 18 dong khanto hi. COVID-19 natna nei mi 6,000 val bek a phakna Alabama Governor in stay at home order pen April 30 ni in beisak ding tangko khia a, ahi zongin business khempeuh in social distancing rules le sanitation rules te a zuih kul hamtang ding hi ci hi. COVID-19 natna a tawm penna state ahi West Virginia in Thursday ni in business pawlkhat hong kik ding hi ci Governor Jim Justice in tangko khia hi. COVID-19 natna nei mi 10,000 val deuh a phakna Tennessee State Governor Bill Lee in kimawlna gyms, restaurants le stores a tamzaw hong tung ding Friday ni in hon kik ding tangko khia hi. White House pan thukhun le guidelines khempeuh tawh kituak ahih manin President Trump in business a tamzaw hon ding thukim hi ci hi. Oklahoma State in business le biakinn a tamzaw May kha ni 1 ni in hon kik ding geelna nei uh hi. DC Mayor Bowser in stay at home order pen May kha 15 ciang khanto hi. Maryland State Governor Larry Hogan in stay at home order om sawk lai ding a, business teng hon kik ding ready nai lo hi ci hi. Michigan State Governor Gretchen Whitmer in stay at home order pen May kha 15 dong khanto lai hi. White House Coronavirus Response Coordinator Dr. Deborah Birx in a kuamah peuh a pualam paikhiat ciang maituam face mask thuah hamtang nang tangko khia hi. COVID-19 natna i kilawh beh loh nangin social gathering le grocery store, markets cihte i pai ciang pel lo maituam thuah dingin hanthawn hi. Dr. Deborah Birx in private company te ahi CVS le Walgreens in COVID-19 testing bawlna khanto ding hi. Communities tampite ah zong bawl ding uh a, May kha bei ciang drive-through testing pen 1,000 val vaihawm ding uh hi. Dr. Deborah mah in US ah COVID-19 natna pen tuhun summer bek hi loin fall ciang dong kithuak toto lai ding ahih manin mipite le thuneite kiginkholh ciat ding tangko khia hi. US sungah COVID-19 natna ngah a tam penna mun ahi New York State sung huh dinga federal kumpi pan a kikhahkhia USNS Comfort Navy Hospital Ship tembawpi pen nasep a man khit ciangin a sawt loin New York pan kilehkik ta ding ci hi. US galkap military field hospital pawlkhat zong May kha ni 1 ni pan kipan nasep khawl ta ding uh ci hi. President Trump in international airport khempeuh ah health screening bawl ding le cisate temperature check hamtang ding thu pia a, gamdang pan hong lut khempeuh cisate in COVID-19 test a bawl kul hamtang ding hi ci hi. A beisa hunte ah China le Europe pan hong pai khempeuh khaktan khin a tu dong ciang hong kik nai lo hi. White House Coronavirus Task Force member Dr. Anthony Fauci in US gamah COVID-19 natna pen a nih veina second wave hong pai kik hamtang thei ding hi cih genkhia hi. Tua pen first wave a khat veina kici a, second wave pen tukum bei ma hong pai kik thei hamtang ding a, mi tampi si thei lai ding ahih manin kidop tohtoh ding genkhia hi. US te hoihtak i kiginkholh kei leh fall le winter sung zong COVID-19 natna nasia mahmah lai thei ding hi ci hi. COVID-19 natna hangin US ah meat, sa supply chain te zong nasa takin haksatna tuak uh a, farmers ten bawng le vok a khawi nading le a koih nading mun nei nawn lo uh ahih manin a sawt loin 1.5 million bang thatlum ding uh ci hi. Kum 100 sung farmers te ading a haksa pen hun hi ci uh a, ahi zongin President Trump in Defense Production Act tawh kizui in meat, sa processing plants le food supply chains ten a company uh le plants te a hon teitei lai nang executive order sign thu ding hi ci hi. American Airline le JetBlue Airline ten vanleng tungah nasemte, flight attendants khempeuh le vanleng tungah tuang passengers khempeuh in maituam face mask thuah hamtang ding cih thu tangkokhia uh a, maituam a thuah lo peuhmah vanleng tungah tuangsak lo ding cih thu pulakkhia hi. A dang airline ten zong tua dan thukhun bawl sawm uh hi ci hi. US ah tuni ciang dong COVID-19 test pen 5.4 million bang kibawlkhia zo ta a, leitung bup ah test bawl a tam pen hi cih President Trump in tangkokhia hi. President Trump in amah tawh nasem khawm ngei a lawm it mahmah mi thum sang a tamzaw in COVID-19 hangin hong sihsan uh hi ci hi. Coronavirus Relief Fund pan a kipiakhia Paycheck Protection Program, PPP, a khat veina pan 1.6 million small business le million 30 nasep honkhia zo hi cih President Trump in tangkokhia hi. A nih veina Paycheck Protection Program, PPP fund ading billion 310 Congress in a pass khit ciang President in sign thu khinin a sawt loin kihawm kik ding hi. Johns Hopkins University and Medicine pan a kikhahkhiatna tungtawnin leitungah COVID-19 natna ngah mi 3.1 million pha in a si mi teng 2 le 17,000 val pha ta hi. US gamah natna ngah mi teng 10 le 12,000 val le a si mi 58,000 val pha ta hi. Kawlgamah natna ngah mi 150 pha ta in a si mi guk om ta hi. US gama om ei Zomite sungah zong COVID-19 a nei pawlkhat om i hih manin a kuamah peuh i kidop ciat ding le innkuanpihte hoihtak i kep ciat nang thupi mahmah ding hi. US gam Zomite sung pan Zomi COVID-19 Response Committee, ZCRC fund sum ding tukha April 17 ni a kipanin ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, zani April 28 ni ciang kal nih sungin mimal, innkuan le pawlpi a kigawm 58 in mapang khawm in dollar 11,550 kingah zo hi. Nungkal sungin ZCRC makaite kiangah Kawlgam sum teng 100 lak 100 val kikhak khin ta hi. Tua zawh sum ngah beh Kawlgam sum teng 50 lak 50 val zong a sawt loin kikhak ta ding a, ZNTV min tawh ZCRC fund sum kaihkhopna zong tuni April 29, 2020 ni a kipan kihel bawl kikhawl ta ding hi. A hangin US gam sung Zomite minam kipawlna ZIUSA in hih tawh kisai nasiatakin mapanna hong la in ZIUSA COVID-19 Relief Fund a kaikhawm ding committee khat hong phuankhia zo uh hi. Tua ahih manin US gama teng Zomi a kuamah peuh in ZIUSA malaknate ah tha pia in mapang khawm ciat dingin ZNTV panin i kihanthawn hi. ZNTV tungtawna ZCRC fund sum ngah thakna teng update na, khatna, Tulsa khuapi pan Pa Zam Lian Thang te innkuan in dollar 100, nihna, Enid khuapi a teng Pa Zam Lian Khup te innkuan in dollar 50, thumna, Nashville khuapi pan Pa Cing Khan Khup te innkuan in dollar 100, lina, Baltimore khuapi pan Pa Lian Za Dal Phaipi te innkuan in dollar 200, ngana, Baltimore khuapi pan Tang Dong Sian Khai in dollar 100, gukna, Washington DC pan Pa Thomas Awn Sian Mung te innkuan in dollar 100, sagihna, Nashville khuapi pan Tang Lian Khan Tuang in dollar 200, giatna, Massachusetts State, Lowell khuapi pan Pa Thang Tup Tung te innkuan in dollar 50, kuana, Tulsa khuapi pan Pa SB Neng Hau Pau te innkuan in dollar 100, 10na, Louisiana State pan Tang Pau Son Khai in dollar 100, 11na, Battle Creek khuapi pan Pa Pum Gin Mang te innkuan in dollar 100, 12na, Jacksonville khuapi pan Pa Abraham Suan Khai te innkuan in dollar 100, 13na, Tulsa khuapi a teng Pa SB Lang Khan Mung te innkuan in a beisa 1999 kuma hong nusia a pianna pa a pu uh Pu SB Suan Do le 2009 kuma hong nusia a pianna a nu a pi uh Pi Cing Khan Dim Sawmte a phawkna un dollar 200, 14, Wisconsin State, Fond du Lac khuapi pan Pa Cin Gin Lian te innkuan in dollar 150. 15, Tennessee State, Chattanooga khuapi pan Nu Hau Ngaih Nuam, Nuam Lek te innkuan in dollar 100. 16, Tulsa khuapi a teng Tang Go Za Kham in dollar 50. 17, Bowling Green khuapi a teng Pa Zo Kam Khai te innkuan in dollar 100. 18, Tulsa khuapi a teng Pa Nang Zam Cin, Nam Cin te innkuan in dollar 50. 19, Charlotte khuapi a teng Pa Thang Suan Lian te innkuan in dollar 100. 20, Tulsa khuapi a teng Pa Zam Khan Lian te innkuan in dollar 100. 21, Texas State, Amarillo khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Zomi Christian Church, ZCC pawlpi pan dollar 500 cih bangin Mangpang khawm uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi puak hi. Leitung bup punatna tawh kisai ZIUSA kipawlna maban kalsuan zia ding tawh kisai a beisa April 26 2020 ni-in ZIUSA Board Chairman Pu Go Sawm Khup le Board Secretary Pu Pau Lian Nun te in suaikai in a nuai-ah bangin thupulakna press release bawl uh hi. Khatna, Zomi Innkuan USA, ZIUSA kipawlna in leitung bup punatna COVID-19 hangin cimawh dong tuaka om Zomite huhna le hih punatna tawh kisai Zogam huhna puakna maban kizom suak ding hi. ZIUSA kipawlna in hih huhna pen nisim nuntak nading tawh kisai haksatna neite huhna humanitarian support lamsang kimasak ding hi. Nihna, ZIUSA kipawlna in leitung bup punatna hangin cimawh dong tuaka om Zomite huh nading le hih punatna tawh kisai-in Zogam huh nading vaite a van dingin ZIUSA COVID-19 Relief Committee pen a nuai-a bangin muanna tawh kiseh hi. ZIUSA COVID-19 Relief Committee teng, khatna, Pu Tual Khan Suan, Executive Director, Chairman. Nihna, Pu Mun Mang, Secretary of Genvai, Member. Thumna, Pu Thomas On Sian Mung, IT Specialist, Member. Lina, Pu Gin Kap Thang, Secretary of Media, Member. Ngana, Pu Thang Suan Gin, Office Manager, Member. Gukna, Pu Lian Zo Tuang, Accountant, Member. Sagihna, Pu Hau Khan Mung, Treasurer, Member. Giatna, Pu Pau Lian Nun, Board Secretary, Coordinator. Kuana, Pu Go Sawm Khup, Board Chairman, ex officio cih teng ahi hi. Thumna, leitung bup punatna hangin cimawh dong tuaka om Zomite huh nading le hih punatna tawh kisai-in Zogam huh nading ZIUSA COVID-19 Relief Fund ngah theih nadingin ZIUSA kipawlna tangin ZIUSA COVID-19 Relief Committee in online fundraising zangin sum le pai huhna ngenin kaikhawm ding hi. Lina, tua banah ZIUSA COVID-19 Relief Committee in US gam sunga om Zomite le kipawlna tuamtuam, pawlpi tuamtuamte tung panin ZIUSA COVID-19 Relief Fund dingin sum le pai huhna ngetna le kaikhopna bawl ding hi. ZIUSA kipawlna sunga kipawlkhawm pawllut Zomi Innkuan kipawlnate in zong a mun a mual ciat ah ZIUSA COVID-19 Relief Fund dingin sum le pai huhna ngenin a kaihkhop nadingun kihanthawn hi. Ngana, ZIUSA COVID-19 Relief Committee in US gam sunga om Zomite sung pan leitung bup punatna hangin cimawh dong tuak a om a le huhna puak theih nadingin van dinga, hih punatna hangin lungleng khuangai, lungkham sinkham a om, punatna hangin lungleng khuangai, lungkham sinkham a om le Zomite hanthotna, thapiakna, lamlahna, thuhilhna bawl ding hi. Gukna, tu le tu emergency in nisim nuntakna a ding tawh kisai haksatna a tuak a nuai-a Zomite ZIUSA COVID-19 Relief Fund panin huhna a kipuak pah theih nadingin kipawlna pawlsum pan dollar 7,000 khenkhia in a nuai-a bangin kizek phot ding hi. Khatna, Malaysia gam sunga om cimawh dong tuaka om Zomi galtaite ading Zomi Association of Malaysia, ZAM kipawlna tungah dollar 3,000 huhna kipuak ding hi. Nihna, India gam New Delhi khuapi sungah cimawh dong tuaka om Zomi galtaite adingin Zomi Innkuan New Delhi kipawlna tungah dollar 2,000 huhna kipuak ding hi. Thumna, Kawlgam sungah tu le tu in nisim nuntak nading tawh kisai cimawh dong tuaka om Zomite ading dollar 2,000 kisunsiah ding hi. Sagihna, Kawlgam sungah leitung bup pulnatna a ngah masa ZIUSA kipawlna pawlmi khat ahi Laizom sanggampa a kikhoina Tedim zatopi adingin a kisam isolation unit le intensive care unit, ICU lam nadingin thunei kumpite in huhna piak ding ci thu Daw Aung San Suu Kyi tung panin kiza ahih manin kilungdam hi. Kumpi in a hong kamciam bangin hong tangtung a, Tedim zatopi lupna 200, 200 bedded hospital dinmun ngah in ICU le zato van kisamte, nasem mipil misiamte a kicingin a hong vaihawmsak takpi theih nadingun Zogam makaite in a hong ban dingin kilamen hi. Tua ahih manin ZIUSA kipawlna in Tedim zatopi adingin tu le tu in huhna puak ding kisam nai lo hi ci-in kisang a, mailam hun ciangin Tedim zatopi adingin van khat peuh a kisam in ZIUSA kipawlna huhna a kisap a le a hun ciangin kingaihsun kik ding hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV thapia a hong etsak le hong ngaihsak den ka Zomi pih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomi khempeuh i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Mai kal Wednesday ni ciang kimu kik ni. Kei ka min Zo Bawi hi.